Polísia Nasionál Timor-Leste prontu asegura seguransa ba iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha fulan Marsu tinan ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa, ba jornalista, bainhira remata hasoru malu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidente Bairru Pite Kinta ne'e hateten, ohin hasoru malu ho Prezidente Repúblika atu ko'alia kona-ba PNTL preparasaun ba eleisaun prezidensiál. Rekursu ita dehan katak rekursu ida-ne'e sai situasaun ne'e tanba presiza haree Mós kona-ba kondisaun ba membru PNTL sira, liuliu transporte oinsá. Hatán ba kestaun ne'e, Komisáriu hateten kona-ba orsamentu aloka ba PNTL, orsamentu tinan 2022 ne'ebé mak ho montante boot, tanba ne'e inklui ona ba kompra viatura. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, atu hala'o servisu tuir lei haruka. No Prezidente Repúblika mós husu polísia labele mete arte marsiais, no labele mete ba partidu A ka B, maibé hala'o knaar ho profisionál, tuir servisu PNTL nian no tuir lei haruka. Emerenciana Pinto, STL News.